Aruba One Happy Eye Lions Club ta tin un par di aña caba ta yudando, dus e parti di Fundacion Diabetes POH y aña aki tambe nos tin Centro di Bario Noord cu tambe lo ta yudando nos pa haci e proyecto aki tambe uno super bon. No, nos ta bayendo diferente scol pa asina nos por duna informacion hopi importante kico realmente ta diabetes, con pa por come, kico dus cuminda saludabel y toch di un prijs sumamente bon compara cu tur e junk food nan cu nos ta comiendo y. No, dus nada malo cu esey, pero mi ta kere nos tin cu cuminsa educa nos muchanan for di awor aki nan, pesey mi ta kere nos ta bayendo dus diferente scol. Wanneer awe mes, nos ta aki na Dominicus, pero tin otro ploeg tambe cu ta na Sander Bogart tambe su school, dus esey ta loke cu nos tin nos tin eigenlijk completo, no, yudando diferente scol. Nos tambe ta na St. Anna, nos tambe ta na Bon Plaisir y asina nos por menciona. Esaki ta di 2 aña cu nos ta bezig cu muchanan. Aki nos a cambia un tiki si, aña pasa nos a bay traimerdia y nos a dicidi cu nos ta bay haci'e gewoon durante e dia y nos just neem e basisscholen. Nos tin just tres scol den pipeline, cual ta basta hopi pa haci den un siman, pero atrobe e bedoeling ta e concientisacion pa hiba un bida mas saludabel y tambe pa evita pa diabetes.